Ça va? Elle s'appelle Julie. Elle est plus jeune que moi, mais je m'en fous. On est bien tous les deux. Vautrés dans le canapé. Elle dit des tas de trucs sans queue ni tête. Ses lèvres prennent toutes sortes de formes quand elle parle, c'est marrant. Elle passe tout le temps du coq à l'âne. Dehors, c'est plein soleil. De la fenêtre, on regarde les arbres pousser. Je pourrais rester des heures à la regarder. Elle rit. Elle rit tout le temps. Dans son monde, on rit tout le temps. Allez, viens, viens, viens. Qu'est-ce que t'attends? Elle crie qu'elle voudrait partir. Loin. Loin d'ici, en tout cas. J'aimerais lui dire que je la suivrai. Elle voudrait arrêter le temps. Que tout se fige autour d'elle quand elle le désire. Je lui dis que revenir dans le passé c'est mieux. On peut décider de l'avenir. Mais elle s'en fout du futur. Elle, ce qu'elle aime, c'est le présent. Elle rit. Encore. Et encore. Ses yeux, son sourire, je sens sa respiration, j'ai envie de l'embrasser. Allez, viens. De lui dire que je l'aime. J'aimerais que ses lèvres se posent sur les miennes. Autour de moi, tout est sur pause. Sauf elle. Pour la première fois, je me suis senti amoureux. Amoureux de Julie. Pour un peu de tendresse, je donnerai les diamants. Que le diable caresse dans mes coffres d'argent. Pourquoi crois-tu, la belle, que les marins au port vident leurs escarcelles pour offrir des trésors à de fausses princesses? Pour un peu de tendresse,